Prezidente Repúblika José Ramos Horta dehan nasaun Repúblika Vanuatu nasaun úniku iha país Pasífiku defende soberania Timor-Leste nian iha Nasoins Unidas. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata vizita Estadu ba Vanuatu no fila mai Timor iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro, segunda ne'e. Prezidente hateten, nasaun Repúblika Vanuatu sira kontinua simpatia maka'as, só Timor admira, sira hakarak aprende kona-ba Timor-Leste nia jestaun Fundu Petrolíferu no Fundu Soberanu. Xefe Estadu dehan Primeiru-Ministru Vanuatu no Primeiru-Ministru Papua sei vizita Timor-Leste hodi partisipa Timor-Leste nia selebrasaun iha 28 de Novembru. Ida-ne'e tanba Timor-Leste nia relasaun metin ho nasaun rua. Nune'e mós Papua Nova Guiné atu loke ona embaixada iha Timor-Leste, kuandu Primeiru-Ministru mai iha Novembru, sei lori kedas naran embaixadór nomeadu mai Timor-Leste. Emerenciana Pinto, STL News.